Governu da-sia agradese ba GX Foundation ne'ebé iha komitmentu fó apoiu ba Ministériu Saúde. Governu da-sia ne'ebé lideradu husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o agradesimentu ba GX Foundation tanba apoia ona ekipamentu anti-dengue ba Ministériu Saúde atu bele kombate moras dengue iha Timor-Leste. It was only last November that Mr. Shun Ying led a scoping visit to Timor-Leste to explore ways the GX Foundation could help our health system. As we have heard, after talking to health professionals, the Minister of Health and senior government officials, the foundation has made the welcome decision to help protect our people from the mosquito-borne dengue fever. Of our many challenges in Timor-Leste, the mosquito may be one of the smallest, but it is also one of the most deadly. We successfully eliminated malaria, and you all know already, I helped in this process, killing mosquitoes, yes. We have not had a local transmission of malaria since 2018, no. But dengue fever is circulating widely in the community, and children are particularly vulnerable. This holistic program will save lives. Hanesan oportunidade di'ak ida mai Ministériu da Saúde de Timor-Leste, tanba hetan tan apoiu husi GS Foundation, ne'ebé maka lidera husi Mister Leon, fó apoiu tan ekipamentu no materiál sira ba, oinsá para ita atu bele kombate hasoru moras dengue fever iha ita-nia rain. Ita hatene katak hanesan ohin ha'u hateten, dengue 2000, tanba ita hatene hanesan agora ne'e tempu udan, iha kazu ne'e sa'e ba beibeik. Ita espera katak ho ekipamentu sira ne'ebé iha, ita sei distribui hotu ba fasilidade da saúde hotu iha Timor laran tomak atu nune'e bele implementa. Ne'ebé hanesan ha'u lori Ministériu da Saúde Timor-Leste nia naran hakarak atu agradese ba Mister Leon, governu Xina ho povu xinés ne'ebé This project marks a very significant beginning of a strong partnership between us in public health. Dengue fever is of growing concern to the world at large. Southeast Asia is one of the vulnerable regions. To express our friendship and in the spirit of sharing, 共享 in Chinese, GX Foundation is implementing a comprehensive and nationwide project in Timor-Leste to help combat dengue fever. With the assistance of the Timor-Leste Ministry of Health, GX has been able to organize in the past 7 weeks 10 tons of equipments and supplies, including 50,000 rapid test kits. They visited hospitals in Dili, Baucau, and other places. After this meeting, visiting, and research, it was confirmed that dengue fever prevention equipment will be provided to Timor-Leste, and they will continue to help Timor-Leste reduce the dengue fever cases. Dadus jerál husi Ministériu Saúde iha tinan 2023 hatudu, Timor-Leste rejista moras dengue besik 2000, husi númeru ne'e labarik na'in hitu mak lakon vida. Iha fulan Janeiru tinan ne'e, Servisu Saúde Munisípiu Dili rejista ona pasiente moras dengue hamutuk 46. Celina Lopes, Dilma Suzeti, GMN.